Hello everyone, welcome back to my channel again. Tunia hi Rongtan part 2 in seidoh ahin, part 1 navet khah lou lai ahile, a link jong kan koi ding ahin, ana ve tei din kan tem e. A film hung kipat pat na hin, nungah Kimberly kiti nu hi, a gari a hin, reality show shoot bol ding ahin, West Virginia gammang lah a chu ahin jon tai. Lampi ahet lou jeh chun aman jong a manager pa toh hin phone a kihou kop toh, kihou toh gari tol hi ahin kop pen lampi chu ahin kidoh peh e. Mun khat na hin lam kikah ahin pha kit tan, hichea chun chena ding ahetapon, a manager pa chun paper factory kisemna mun lang a chun hungin tin ahin seipeh e. Ama jong aseina lang lampi chu ahin jon tai. Ahinlah chomkhat jou hin network ahung kit tapon, ahung kihou mat thei tapouve. A network aboi phat chun aman jong a phone chu alan, a phone chu aven ahile, hiche kah chun amasang nanga hin mi khat hi matdan a tat khan ahi. Ama jong atah khah jou jou chun akicha lheh jengin ahinlah, a gari a chun ahung kumlha in ami tah khah pa chu agaven ahi. Ami tah khah pa vang chu ana thi naipon, chuphat chun aman jong anailut in kithopi ding tin aga jen len ahi. Ahinlah ami tah khah pa chu cannibal ho chu ana hi kit in, ahung nai phat chun hiche pa chun Kimberly chu ane phu tah chu ahin pehpeh in, ane chu apeh lhahpeh tai. Kimberly jong chun kihinso ding tin a car umna lang chu ahin del tai. Ahinlah amasanga chun Three Finger kiti pa chun heicha khat ana kichoi in ana ting kit e. Hiche Three Finger kiti pa hi part 1 a chu ana thi nailou dan ahi. Chuin Three Finger chun Kimberly chu ahing lai chan chun aheicha chun keh ni aso in, akeh keh chun akikai hon in ache hon tai. Hiche jou chun retired Colonel Dale Murphy chu ahung kimun ahi. Ama hin hiche reality show hi host abol ahi. Hichea participant hi mi gup hidiu ahin Kimberly puma chu. Ahinlah amahon Kimberly chu angah lel lheh jeng uve. Alangkhat a director Michael kiti pa jong hin shooting chu pat ding ati tan ahi. Ahinlah mi alhin lou jeh chun apan thei kit pouvin. Aman jong mi lhinna dinga chun Kimberly khel dinga chun producer khat numei Mara kiti nu chu agatem tai. Mara jong chu ahung nom ngal in, chuin shooting chu ahin pan tauvin ahi. Dale Murphy jong chun participant ho chu camera khat khat apesuh kei uvin, chutah le gamla a jong camera tamtah afix in ahi. Chule instruction jat chom chom bol ding dan ho, thil ho abon cheh in ahilsuh kei in ahi. Hiche jou chun mi ni ni in ahom khen uvin lottery alauvin team ahin sempeh in ahung kipan tauve. Camera gamla a CCTV ho hihen lang, amahon akitoh ho hijongle, abon cheh kei a chu gari sunga chu record kive thei soh kei, kimu thei soh kei ahi. Gari sunga computer chalai pa jong chu ajun asoh in pam langa jun tha agachen a chun, anung langa kon in Three Finger pa chun alolchang tah chu anatpeh in athat tai. Dale Murphy jong chu gamla a chun thil ho agasuhtoh a ahung kilen a chun, a TVS gari kang chu thelpi in ana kikap in ahi. Aman jong hiche hi akibol thu mong mong ahi atin alungdong lheh jengin adale le ahile thelpi in ahin kap uvin ahi. Ahinlah akap khel kit uvin ama jong chu gamla chun ahung jam kit tai. Ama jong gamla chun thingphung khat akisel in ahi. Chuin Three Finger jong chun hiche pa chu heicha ahin sep in ahile, asep khel in akom laitah chun akiphut chet in ahi. Chuphat chun Murphy jong chun achemcha neo ladoh in Three Finger chu agal sen ahile, adip a hin akiphut chet in ahi. Ahinlah Three Finger chu adeu pon achemcha chu ahin satdoh in athisan chu alih kit in ahi. Hiche kah chun Murphy nunga kon chun cannibals khat mama hin Murphy chu amaidam tah chu ahin lopeh in ama jong athimil tai. Alangkhat a Michael in jong shooting ana pan ngal in Jack toh Elena chu mi vet nom nom dingin ajat jat chu bolsah ding atin ahi. Ahinlah Jack vang chu anom pon, hiche show hi ka inkoten jong avet ding, kin show chu bol thei ponge tin hilai mun chu adalha tai. Jack in adalhah phat chun Elena jong chun Michael chu atemin akiflirtpi in a romantic thet lhon tai. Alangkhat a Nina toh Mara jong chu amani bol dia kikoipeh toh dungjui chun amani jong vadung lang chu ahin del lhon in vadung panga thil kikoi chu ahung la lhon tai. Amani jong kipah tah in ahung doh lhon in ahi, ahinlah Mara chun gal a kona Michael toh Elena kiflirt chu agalmu in, ama jong apun alheh jengin akap den tai. Hitichun alangkhat a Amber toh Jonesy jong chun gamla a avale le lhon na a chun barbecue kisem khat hi agamu lhon in ahi. Chuphat chun amani jong, hiche hi hinte bol ding chu tin hiche barbecue chu ahin choi lhon in ahung kile lhon tai. Alangkhat a Mara jong chu apun abehseh in ama jong akile nom tapon, hilai mun chu dalha ding atin ahung doh lhon na hin in khat ahin mu lhon in, amani jong hiche in a chu lutna telephone hol ding ati lhon in ahung lut lhon tai. Insunga chun cannibal te lim ho chu ahin mu lhon in ahi. Anu, apa, acha, abon chikei chun photo ahin mu lhon tai. Hitia lim ho chu lunglut tah le kidang tah a avet jing lhon lai chun, pamna konin husa ahin ja lhon in mi ahung lut in, mi chu apeng peng jengin ahi. Chua chun amani jong akicha lhon in, guhthim a agavet le, ma toh sister chu ana hi in, ma chun cha ani kigo in table chunga chun ani lum in ani peng peng jenge. Chomkhat jouvin acha chu ahung pengdoh in, hiche naosen chu alim amel jong akihe thei pon ahi. Hiche chu akisel teni chun amu phat chun atija lhon in ahung pengdoh jeng lhon e. Hiche chu sister chun ahin mu phat in amanin jong kot chu akha khum lhon in jamdoh ding angaito lhon tan ahi. Ahinlah window ho chu jali a kikamchah khe in jamdoh ding um thei pon. Ajo jona in a latrine chu aladoh lhon in ako a kon chun ahung jamdoh nana lhon e. Hitia Nina toh Mara ahung jamdoh chu pa in agamu peh kit in ahi. Chuphat chun pa chun heicha in ahin galsen ahile Mara luchunga chun akiphutset in Mara chu athi paipai tai. Nina in jong amun ahinlah ama jong ajam paipai in ahi. Chujouvin pa jong hung kit in Mara luchunga kon chun heicha chu asatdoh in Nina chu ahin delpeh kit tai. Nina jong mun khat na hin thinglung pang hin akisel chah khe jengin ahi. Chuin Ma kitinu chun Mara thilong chu gari masanga ahin kanbeh in ahungin pa chu ahung puidoh e. Ma chun Mara khutjung anehmo chu ahin pai in ahile Nina koma chun ahung chechet in ahi. Nina jong akitimdoh nana in peng louvin upoh louvin aumin asohcha nana e. Alangkhat a Michael toh Elena jong chu ana kichai lhon in Michael in jong Elena chu achangsen adalhah in gari umna lang chu ahin jon tai. Elena umchan chu brother kitipa chun guhthim in ana ve ve jengin ahi. Chujouvin sister in ahung mudoh kit in brother chu avo in aphoh in, chuin sister jong hung doh in Elena chu tha ding tin ahin del tai. Elena jong chu avon chang kivon man louvin ahung jam in ahi. Chuin sister chun vadunga chun ahung thatdoh tai. Alangkhat a Dale Murphy jong chu ahung khahdoh le abungbu langa ana kikhai in ahi. Amasanga chun Three Finger chun Neil kitipa chu asa ana sem in ahi. Chuin ma le pa jong chun Mara thilong chu gari a ahin polut paipai lhon e. Amani jong thilong chu akoi jou jou lhon in apotdoh paipai kit lhon tai. Chuin Three Finger jong chun Dale Murphy chu tha ding tin ahung nai tai. Ahinlah Dale Murphy jong chu mi hangsan tah khat ana hi jeh chun ama jong bolthei thei ahin bol in Three Finger chu ahin vo in ahung kitomdoh in nasatah in ahung kidel lhon tai. Hitichun amani jong chomkhat set chu hangsan tah in akidel jing lhon in ahi. Ajo jona in Dale Murphy chun meipum ala in Three Finger chu akap in ahile anung lhoh jengin anung lang sen a ana kinei jeng tai. Alangkhat a Michael jong chu agari uva chun alut in computer ho chu ave lele in ahile hiche gari chu ahung kitol in ahi. Ama gel a chu Neil in atol ham tia angaito in ahinlah atol a chu ma le pa chu ana hin ahi. Chuin pa chu ahung doh in Michael chu voh tin avoh in aman lhon tai. Alangkhat a Amber, Jonesy le Jack jong chun barbecue ana neh laitah u chun Nina hi haithe thu in akom u chu athi ahing in ahung lhailut jenge. Chuin Nina chun aloi ho koma chun hilai mun hi dalha taute, jam taute tin ahi. Hitia tija sasa a, seimo sasa a sei vang chun Jonesy kitipa chun acting abol dan in angaito in ahi. Ajeh chu reality show contest ahi jeh a chu hiche chu abol ahisah ahi. Ahinlah chomkhat jou chun a barbecue neh u chu ave uvin ahile Kimberly tattoo chu ahin mu tauve. Chuphat chun amahon jong ahin tahsan un, gari umna lang chu ahin del tauve. Ahinlah gari jong chu ana um tapon, chule koima jong ana um tapoi. Chuphat in amaho jong akihouto uvin, paper mill umna lang a chun che taute akiti tauve. Alangkhat a Ted Murphy jong chun in khat aga holdoh in, hichea chun alut in ahile asunga chun Part 1 a gas station ngahpa tehsepu chu ana um in ahi. Chuin Dale Murphy jong akicholdo in akisuhkhah na ho chu akijen e. Tehsepu in jong hiche cannibals ho chungchang thu chu aseipeh in ahi. Chuin Dale Murphy in jong Three Finger chu kathat tai tin tehsepu chu aseipeh in ahile, tehsepu jong chu ahung lunghang in, hiche Three Finger chu kachapa ahi tin Dale Murphy chu that ding ahin tin ahung kidel kit lhon tai. Dale Murphy in jong akijen sel e, tuin nachapa kom in che tan atin bomb chu ala in, asongkhal a chun ahet lut peh in ahung jamdoh in ahi. Chua chun bomb chu ahung pohkeh in tehsepu jong chu atel deh tai. Dale Murphy chun adang ho jong that ding atin hiche in a kon chun manchah ahin kilahdoh in hoitah in ahung kigong tai. Jack le aloi ho jong ahung jam jing lai u chun mun khat a hin brother le sister chu ahin kisuhdoh peh kit uvin, amaho jong upai umlou phat chun ahin kidelpi tauve. Ahinlah Nina vang chu ahung jam paipai in ahi. Chomkhat akidel uvin, that pai louvin ahin dalha uvin ahi. Ahinlah anung nung a chun brother le sister jong chun gari a ahin khel tan lele kit tauve. Nina jong chu ajamna a chun ko khat a hin aga kitang lut kit in ahung doh thei tapon apeng peng jeng tai. Chuin Jack toh Amber toh Johnsy jong chu ahung kihom khen uvin, Amber toh Johnsy chu ahung jam jing lhon in, Jack vang chu Nina hol a chun ahung e. Chomkhat jouvin Nina chu ko sunga chun aga mu in ahin kaidoh tai. Ahin kaidoh chun gari gin ajah phat lhon chun amani jong ahung jam paipai kit lhon tai. Mun khat a hin kol sangtah khat anoi langa tui aum in acham be thei lhon tapoi. Ahinlah anunga chun sister in meipum in ahin kap kap lhon in ahi. Chuphat chun amani jong amu akichop lhah lhon tai. Alangkhat a Amber toh Johnsy jong chu ahung jam jing lhon lai in, Johnsy chun thang khat ahin kichot pel kit in, khavah bong mulin in ahung kikhai tai. Chuin Amber jong alham dingin aga chen ahile, aman jong ahin kichot pel kit in, ani ni lhon a chun khavin abung bulin in akikhai lhon tai. Chomkhat jouvin pa le brother jong ahung lhung lhon in amu phat chun pa chun brother chu akithip chuh sah in thelchang khat na ani ni lhon in akaplih sah tai. Alangkhat a Jack toh Nina jong chu mill umna chu aga lhung lhon in, insunga chun thil ho chu ave lele lhon in ahi. Naosen athisa agu kanglim ho chu aga mu lhon in, Nina chu akicha cheh cheh jeng in, Jack koma chun jam tate tin ahi. Ahinlah Jack chun, iloi teni jong hilai hung ding kisuhto diu ahi tin akham in ahi. Chujouvin car tamtah umna mun khat chu aga mu lhon in, amani jong ave lele lhon in ahile, amaho gari chu ahin mu lhon tai. Amani jong alhai jel lhon in asung langa chun aga lut lhon tai. Chua chun video khat amu lhon in, hiche video a chun Michael chu chair a akihen in alu chu ahung kitanpeh tai. Hiche pettah chun pa le sister ahung kit in, chuteni chu ahung man lhon tai. Nina jong ahung khahdoh le dining table koma chun ana kihen tai. Chule amasanga chun Jack jong chu ana kihen tai. Brother chun bu chu ahin choi in Nina kamsunga chun adada in ahung hetpeh kit e. Aumnau koma chun Dale Murphy chun guhthim chan ana vesuh kei uve. Chuin Dale jong chun pam langa chun husa khat aga semthu in ahile, asunga chun akiphal cheng chung jiuvin ahung hol tauve. Chuphat chun Dale in jong athelmu a chun bomb akoi in brother toh sister chu akaplih tai. Chua chun khat teni jong chu apohkeh tai. Chuin Dale chu Nina toh Jack umna a chun aga che in, akihenna thihkhao ho chu aga lhappeh e. Hinlah Jack alhap ban laitah chun anunga kon chun pa in thelpi in Dale chu ahin kap tai. Dale chun Jack toh Nina chu asoldoh in ama chu ading den tai. Chuin ma chun thihling khao khat mithana khat na chun Dale chu ahin sep in ahile, angonga chun akivei chah khen, chua chun Dale jong athi paipai tai. Nina vang chu matan in ana jamdoh in pam langa aum tai. Ahinlah Jack vang chu ajamdoh man naipon. Chua chun ma chun grinder ho ahin on in, chuin anunga chun pa chun Jack chu ahin man in grinder a chu phumlut ti tha ding ati tan ahi. Nina jong ahung kile kit in, pa chunga chun ahung kichomdoh in, angong changtah chu apepeh in, avun ho chu apedoh peh tai. Jack jong ahung kithoudoh paipai in, pa chu avo in grinder sunga chun asonlut tai. Ahinla ama in amumu phat chun ahung kit in pa chu ahung kaidoh man kit in e. Nina in jong lever chu aga kai lhan ahile, bim chena kihen chu ahung kitol in ama le pa chu atat in ahile, grinder sunga chun atat lut tai. Grinder chun apei didel jeng lhon in abongsel jeng lhon tai. Chuin Nina toh Jack jong chu car khat ahin kitoldoh lhon in ahung jamdoh lhon tai. A film kichai kon chun Three Finger ahung kimu kit in amahon ana thi naipoi. Aman anaosen u chu ana sin kit in khutjung khat ana chepsah e. Hichan chun part 2 chu ahung kichai tai. Part 3 jong ihin sei kit diu ahin, lunglut tah a aban in nga jing kit diuvin kahin tem e. Kakipah e.